Ne možeš vjerovati. Ne možeš vjerovati. Ja sad jedem, a to što mi se spava, to se nikog drugog ne tiče, osim mene. Neće biti. Linda, dođi vidi kako ti sestra jede i spava. Sarmu jede i spava. Ne možeš vjerovati. Šta ti je glada? Ma glad je klinac. Nije gladna, nego volim sarmu.